Ашәҟәы рҵагоуп, уи ааӡагоуп, шәаԥхьала зегьы, шьҭарнахыс шәазыӡырҩла зегьы. Аиутуб аҿы иаԥҵахеит ахәыҷтәы аудиошәҟәқәа рканал. Уи иагәылалеит аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа иҭнажьхьоу ашәҟәқәа. Аидеиагьы хымԥада изтәу дара роуп. Ԥсышәа мацарала ишьақәгылоу ашәҟәқәа ирну ажәабжьқәеи ажәеинраалақәеи рзырхоуп абызшәа ашьҭкаара иазыҳаҵҳаҵо зегьы. Ахәыҷбаҳчақәа рзы зынӡаск изамануп. Ари апроект иахьӡуп аудиошәҟәқәа, аудиошәҟәқәа аютуб канал аҿы, канал аартны, иҭагаланы, зегьы ирбо, ираҳауа, ахьарԥшқәа ҳәа изышьҭоу приложение ацҵақәа, абжьқәа иреиуаны, нас зегьы ирбартә еиԥш, ираҳартә еиԥш, иахәаԥшыртә еиԥш, еиҳарак ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳчақәа рҿы рхы иадырхәартә еиԥш, иара ус аԥхьашьа-ҩышьагьы ззымдыруа, аԥхьара зцәыуадаҩу, ма џьара амҩа дықәума, ма џьара дыҟоума, дахьыҟазаалакгьы иаартны дазыӡырҩыр илшоит, гәахәара дула идикылап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убас ныҳәа дуӡӡоуп аютуб аканал аҿы, иахьа ахәыҷқәа рканал ҳахьӡаҳҵар ҳалшоит, абри иҟаҳҵо зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа абызшәа шьҭырхыртә, ҳара ҳнаҩсан иааиуа, ҳара ҳаҵкьыс иҵегь анарха шьҭыхны инаганы, иара иахьынӡахәҭоу абри абызшәа џьабаа зырбо, гәыбылра роуа, абызшәа ада ԥсыхәа шҳамам еилыркаартә злаҟаҳҵо иахьа мыругас зегь раԥхьа иҳамоу ҳлитературоуп. Ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҳаразы аус ҟазҵо аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәаны ауп аус шыруа. Ахәыҷтәы аудиошәҟәқәа абжьы рхаҵараан иадрыԥхьалеит актиор изанааҭ иадҳәало, аха убри аан еицырдыруа ауаа рыбжьқәа ракәымкәа, иҿыцу абжьқәа. Урҭ аҿарацәа ракәхеит. Оф, гәышьа. Иаҳаулакгьы ҳаԥсы ҳгеит уажәазы. Зынӡа ушәеит ҳәа соуп. Сгәы аҭыԥ иҭагылом, атык-тыкҳәа аисра иаҿуп, сшьамхқәа ракәзар. Избоит, иҟәарҟәаруеит. Уаатәа, Џьагәыр, уаатәа. Леон Барчан, Руслан Амиџьба, Асҭан Агрба, абарҭ арԥарцәа рыбжьқәа рыла ицәажәеит ажәабжьқәа рфырхацәа. Ҳара ҳзы, аҿар ҳзы уи даара гәадуроуп, ари аҩыза аус аҿы, аус еицура, иара ҳа ҳзы ԥышәа дууп, абри абжьхаҵара раԥхьаӡа акәны сара сзы иуҳәозар, ааи, аԥышәа дуӡӡа сауит, иҭабуп ҳәа расҳәоит знапы алакыз зегьы. Уажәыгьы сазыӡырҩуан, уажәыгьы исаҳаз са сзыҳәангьы иҟоуп агхақәа, аха аиеи, аҩны санаауа, сара аус адысулоит. Издыруеит аус шмариам, аинтерес сзаҵаркит. Аинтерес сзаҵаркит, избанзар, иара аамҭа царгьы, ари анаҵәасқәа схәыҷқәа ҭабуп, ҭабуп. Ухәыҷқәагьы иазыӡырҩуа. Аиеи, сшыҟаз. Ахәыҷтәы аудиошәҟәқәа арцәажәараҿы илагала дууп арежиссиор Виачеслав Аблоциа. Иара истудиа абзоурала абжьы аҭаҩра апроцесс аиҿкаара алыршахеит. Ихаҭагьы ажәабжьқәа рфырхацәақәак рыбжьы ахаиҵеит. Иаҿасырххеит, ус сҳәеит, актиорцәа аажәгы, апрофессионал дыру ироуҳәо иаразнак, аҿарацәа рҟны цәгьала ицәгьоуп аусура, аинтонациақәа, алогика, абжьоума, рызегьы, ну, ирылшоз ҟарҵеит, ирылшоз ҟарҵеит ахәыҷқәа, вот. Амала сара абра сгәы зыздуу, абарҭ ашьхақәа реиԥш аус руеит. Абри уанааилак, абри ишԥасҳәа, шьхымзқәа жәымдыруеи, шьжьаҳаӡа ус иусқәа даҿуп, ахьыӡә схәыҵатәоуп, ахьыӡә схәыҵатәоуп. Амала рыбжьы хсмаҳауа ибзиоуп. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа рус аҵыхәанӡа анагаразы ари апроект дадрыԥхьалеит абжьырежиссиор Алхас Марколиа. Иара илиршеит аютуб аҿы аканал аԥҵаны ихиаз аудиошәҟәқәа рҭагалара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп абри аҩыза апроект ахьеиҿышәкааз, насгьы аԥхьара иахьсышәҭаз аусуразы, абжьы аҭаҩразы. Хымԥада, ибзиоу усуп, ахәыҷқәа рзын, аԥсшәа бызшәа аҵаразын абас аматериал еизганы, еиқәыршәаны, абас иахьаԥшьыжәгаз иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Аус ҳуит, гәахәара дула ҳазнеит, иҭабуп. YouTube канал иахьа иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп, иахәаԥшуа рацәаҩӡоуп. Ҳара абра иҭҳажьуа ашәҟәқәа, ажурналқәа, агазеҭқәа раҵкыс 100-нтә еиҳаны иахәаԥшыр ҟалоит, иазыӡырҩыр ҟалоит. Убри азыҳәа ари иааироуп, ишыдысныҳәалоит зегьы. иахьынӡауа, абри шаҿу еиԥш иахьынӡауа иреиӷьу ҳлитература, иреиӷьӡоу ҳлакәқәа, аҭоурых иадҳәало, убырҭ апропаганда шаҟа ирзаҳуа аҟара, уаҵәы игылоу аҿар хымԥада иаԥсуаны, рыԥсадгьыл бзиа ирбо, рбызшәа бзиа ирбо, абас ирызҳауа иҟалоит. Иҟаҵатәузеи ԥсышәала ицәажәо ахәыҷтәы аԥсуа аудиошәҟәқәа рзыӡырҩразы? Иаашәыртыроуп аютуб, аԥшаратә цәаҳәаҿы ианышәҵароуп англыз бызшәала ажәеицааира аԥсуа контент. Шәнақәыӷәӷәоит, анаҩс аудиошәҟәқәа шәзаатуеит, азыӡырҩра агәахәара шәнаҭааит. Аҵыс хәыҷы, узырҷырҷыруеи, ашәа иуҳәо заҳауада? Ираҳа-ирмаҳазшәа ҳәалароуп, ԥсыхәа сымамшәа ҳәарада. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.